ចឹងបានថាវ័យនឹងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចែកណាជា3ណាវ័យសិក្សារៀនវ័យកុមារគឺវ័យហៅថាបឋមវ័យណាវ័យសិក្សារៀនសូត្រណាដល់ពេលមជ្ឈមវ័យណាមជ្ឈមវ័យនឹងគឺវ័យមានភរិយាមានទ្រព្យចឹងណាមានទ្រព្យខំរកស៊ីណាដល់បច្ឆមវ័យបច្ឆមវ័យគឺវ័យចាស់វ័យស្វែងរកធម៌ណាមិនចឹងទៀតញោមណាស្វែងរកធម៌អញ្ចឹងជាអតិភិបនឹងក្មេងត្រូវតែសិក្សារៀនសូត្រប្រសិនបើមិនសិក្សារៀនសូត្រទេទោះបីមានទ្រព្យយ៉ាងណាក៏ដោយក៏មិនអាចគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិនឹងបានដែរណាមិនចឹងទៀតញោមណានឹងគឺត្រូវតែមានចំណេះវិជ្ជាត្រូវតែមានការឆ្លាតឆ្លៀសនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិនឹងឲ្យវាគង់វង្សឲ្យវាគង់វង្សនឹងចំណេះវិជ្ជានឹងនៅតែដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់សម្រាប់មនុស្សគ្រប់រូបនៅតែជាសេរីសួស្តីសពមនុស្សណានៅតែជាសេរីសួស្តីសពមនុស្សណាប្រច័នចែងចាំងជាលំអមេឃណាស្វាមីគួរត្រីជាលំអស្រីណាព្រះជាលំអផែនដីវិជាជាស្រីសេរីសួស្តីនឹងសពមនុស្សណាព្រះជាគ្រាន់តែជាលំអផែនដីទេក៏ប៉ុន្តែណាវិជាជាមានអ្នកមានវិជានឹងអ្នកមានសេរីសួស្តីនឹងសពមនុស្សទាំងអស់ឲ្យតែអ្នកមានវិជាណាមនុស្សពេលខ្លះកត់ដៃកត់ជើងអាចសរសេរសភុបានគេចាត់ទុកជាអ្នកប្រាជ្ញដែរមែនទេញាតិយោណាកត់ដៃមានជនជាតិជប៉ុនកត់ដៃកត់ជើងទាំងអស់ទាំង4ហ្នឹងជើង2ក៏កត់ជើងដៃ2ក៏កត់មានតែមាត់មួយក៏ប៉ុន្តែអាចសរសេរសភុបានត្រូវបានគេទទួលស្គាល់ដោយសារអីណាដោយសារតែគាត់មានចំណេះវិជ្ជាណែឃើញទេញាតិញោមដោយសារតែមានចំណេះវិជ្ជាហើយចុះមនុស្សអត់កត់ទាំងដៃកត់ទាំងជើងហើយអត់មានចំណេះទៀតយ៉ាងម៉េចណាវាមិនទៅស្អីវិញហ្នឹងគឺវិជ្ជានឹងធ្វើឲ្យវិជ្ជានឹងចូលទៅក្នុងខ្លួនមនុស្សណាសិលធម៌ចូលទៅក្នុងខ្លួនមនុស្សណាមនុស្សនឹងស្រាប់តែមានតម្លៃតែម្ដងមែនទេញាតិញោមណាយើងនិយាយអំពីមួយទៀតណាជនជាតិជប៉ុនណាចានបែកហ្នឹងទៅគេអត់បោះចោលទេគេយកមាសហ្នឹងយកទៅបិទណាគេយកទៅបិទចានហ្នឹងបន្ទាប់ពីចានហ្នឹងបិទមាសហើយណាប៉ះដោយមាសហើយចានហ្នឹងមានតម្លៃណាយ៉ាងណាមិញចង់និយាយថាមនុស្សហ្នឹងអត់ទាន់មានតម្លៃដល់ពេលវិជ្ជាចូលទៅសិលធម៌ចូលទៅធ្វើឲ្យមនុស្សហ្នឹងមានតម្លៃតែម្ដងណាធ្វើឲ្យមនុស្សនឹងមានតម្លៃតែម្ដងដោយសារដោយសារតែមានវិជ្ជាដោយសារតែមានសិលនៅក្នុងខ្លួនអ្នកណាដែលធ្វើឲ្យមនុស្សនឹងគឺថាមានតម្លៃអញ្ចឹងញោមកណាហើយណាបន្តទៅទៀតណាអាចារ្យសេនកៈនឹងគិតថាណាអាចារ្យសេនកៈនឹងគិតថាអណាគិតនិយាយទៀតថាដំរីទាំងឡាយគោទាំងឡាយក្តីដំរីទាំងឡាយក្តីសេះទាំងឡាយក្តីណាកណ្ដុលទាំងឡាយក្តីដែលជាវការៈនៃកែវមណីក្តីនារីទាំងឡាយក្តីកើតឡើងនៅក្នុងអ្នកតកូលស្ដុកស្ដំណាទ្របគ្មានវិញ្ញាណទ្របមានវិញ្ញាណណាវិញថាអវិញ្ញាណកសម្បត្តិនិងសវិញ្ញាណកសម្បត្តិនឹងសម្បត្តិវិញមានវិញ្ញាណក្តីអត់វិញ្ញាណក្តីកើតឡើងណាកើតឡើងគ្រឿងឧបភោគបរិភោគនឹងកើតឡើងអ្នកមានស្ដុកស្ដំណាខ្ញុំឃើញអញ្ចឹងហើយណាបានជាថាអ្នកមានសេរីនឹងគឺប្រសើរជាងមនុស្សណាប្រសើរជាងមនុស្សដែលណាមានវិជ្ជាមនុស្សមានទ្រព្យទាំងអស់នឹងប្រសើរអ្នកមានណាវិជ្ជាហើយព្រះមហោសត់ថាសេរីកើតឡើងដល់មនុស្សអនុពាលណាក៏តែងតែលះបង់នៅមនុស្សនោះណាដែលចាត់ចែងការងារខុសរបៀបហើយជាអ្នកមានគំនិតអាក្រក់ផ្ទួនទួនមានប្រាជ្ញាអាក្រក់ណាប្រសពតែខាងខូចដូចជាពស់លះបង់សំណក់ដូច្នេះអញ្ចឹងបានថាពស់ហ្នឹងគឺលះបង់សំណក់នៅកន្លែងណាណាក៏គេរមែងចាប់បានយកទៅស្ងោស្ងោស៊ីអញ្ចឹងញាតិញោមនឹងឲ្យមនុស្សខូចហ្នឹងក៏រមែងបន្តលដានអញ្ចឹងគេទុះទាន់គេចាប់ដាក់គុកដាក់ច្រវាក់អីចឹងជាដើមអញ្ចឹងទៅហ្នឹងបច្ចុប្បន្នភាពឲ្យទុះទៅបរលោកក៏រមែងសោយទុកទុះនៅក្នុងណាបាយភូមិជាដើមអញ្ចឹងទោះបីជាមានទ្រព្យសម្បត្តិយ៉ាងណាក៏ដោយណាអញ្ចឹងញាតិញោមណាប្រសពទៅខាងខូចណាអញ្ចឹងបានថាអ្នកមានទ្រព្យហ្នឹងមិនស្មើអ្នកមានចំណេះទេតែឲ្យចេះឲ្យច្បាស់ញាតិញោមកុំចេះលំលំចេះលេងលេង
Nà bạn chế mên tên chế bà cót prạ rốt tam hào. Nà bà riêng ở với riêng chế bà cót. Nà công chế lưng nghi lưng ngư. Nà công chế stiệt stơ lưng nghi lưng ngư ọt bọt. Bà chế bà cót prạ rốt tam hào. Lục tàng ngói gọt hà anh chẳng á nà. Nà công chế. Nà công chế stiệt stơ lưng nghi lưng ngư ọt bọt. Nà bà chế bà cót prạ rốt tam hào. Nó cứ cầm ngói của thà anh chẳng là trẻ thư là nó trẻ bọc con là và thà trẻ thư tiền nó trẻ bọc con là và thà trẻ ông khlê nó người trẻ bọc con và thà trẻ cái nật của chiên nó trẻ bọc con nó cứ prạ rụt tam hào tay bọc sân là trẻ lùm lùm ọt prạ rụt rụt tam hào thì là chẳng nhất nhóm là riêng là với riêng nâng ở trẻ bọc con nó cứ prạ rụt tam hào ấy thư ấy trong giấy thật thư ấy mũi ở bật bọc con cũng ao thư nên tích sao tôi thư nó tích tiết thư nên tích cất nó tích ri rê chẳng là ọt tê ọt cào tê thư chìm một nút chất ấy nâng chẳng nghe nhóm là cất mà đong mùi ở nâng ta ạt mà anh cua thì thư ở vầy môn là mình chẳng nghe nhóm là thư kết ca nghe có mà thư ảnh đi mà chụp chập đi chập nó mình chụp trọng nà chẳng mà thà là nó có một cao đài là chẳng bàn thà cha xin là cả nâng thà mà ảnh trâu tại tranh là bèm hò sốt nâng mình oi là to xùm đầy bàn này chẳng hết á là rồi nực hơn chẳng ạ là cho nó một bùi chia phóng nhé chúng nó một bùi chia nâng hò sốt nâng nó một bùi chia cha xin là cả nâng đọc và sân à nó một bùi chia to tù lực như tù vinh tù máu là đôi nhị giật bạch song khai này giật thang phù hù rừng chân đó nhìn giống ấy là đọc vào sân cái này nè nó mục sợ đạch là nó mục bọn mà chả đấy đọc vào sân nó mục là bởi chìa nó chung bộ phẹp bởi chìa nâng anh đừng thư oi bởi màu sọt nâng ọc bởi nhà tu bây giờ chọn thác có tha mình cao để lâu ni kết đôi chân này hát có grab tu tha xôm trung pramita pro nhom bỏ ong tiang pram nè sot tai chin nè miên prat nha đại bồ chia đại bậc cả na chi mà cha chi vật đồng con lư thập bông tăng chin nè prat hãy xuống bay tận nè prat mà lăng hãy nấu tại con anh chỉ ly của rub chum pu bỏ ong là bệ ong tu bay mình miên prat nhá tái trung miên phiệp chin nè thầm co rầm mén crop sang cát lư là dương tiếng ọc nia tôi bè bằng cung dịch nhóm khơi như hai ní ban chỉ tha nẹ miên sở rấy tớp chia mà nụp bà xà rư mà hào sọt hiên tha bà ông chia mà nụp thao tiếp chiên khluôn nè ý dùm nụ này mình thòm mặt đá nè bà xà nế nhìn nhóm nhà cha xin là cả đạ mà khá bạch nế đạ trong rị á chứ mẹ nế nhóm nè bà em hào cha xin là cả tha là dương tầng tầng buôn nẻ này tầng pram nẻ này miền là cha sen là cả cha bọc cỏ sạ là cha cam mân tẹ cha tê vân tẹ là cha mà hò sốt nè tất tay chỉ nẻ prai tầng pram nẻ mà lần hỏi nâu tay nâu cầm là nâu tay nâu cầm bỏ ong này chẳng á này chẳng bàn tha khơi pu tha bỏ ong nó chỉ nẻ miền giờ đấy sen là cả cha sen là cả năng thành chăng là bỏ ông trên nẹp miền giờ đấy bỏ ông trên nẹp miền chùa nó cứ cha sen là cả năng thành chăng rồi co mà hào sốt năng tha hiền tha bỏ ông năng thọc diệp chiền khluôn đừng mà hào sốt chay tham mất gì nhóm mà hào sốt tha sôm trung prahmita prasam đây à cha sen là cả mạnh mẽ nhất chi sôm đây mưa nghi bỏ ông đời khluôn anh thấy bỏ ông hơi vùng ve hai bờ bồng ven bồng quan bồng vai nấu là bồng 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 khoan bỏ ăn nó ở giờ làm tha tu bồng cúng nó mưa nghi bỏ ăn là xôm chìa đẹp tha mà nông miền prai nha tu bay chìa nhom kê cả đòi chót hay có là nâng chiêm mà nông là co chiêm mà nông đại miền cà to sụp chỉ chiêm chiêng mà nông là ngọn đài là không cạn này bà có ai là cro đỏ thốn mà nung miên prai nhá mà nung miên chấm này với chía có ai ngơ bùi đài nè hay ọt prai nhá đó bậc cro nó cứ ọt ngơ bùi mỏng là bèm hò sọt đang thàn chắc ạ hạt pho rồi bò lốm ạ nè chắc bạn tha nó cứ dùng đây nhà khơi
chia ca lọ mùi nẹ cro cả đau ao thì dương prang prang riêng sốt nâu để dương prang prang riêng sốt tọ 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 cung nắng bàn sầm rạch thì chẳng nhớ nhộm là dương dây mp mình đục lá là cro mén tại miền chất to su nục nông ca riêng sốt chuôn ná tôi thua ca ở kê đầm bay miền chùm này bị chìa chẳng nhớ nhộm là tàu liêng chan ở kê tôi thua nít thua nô ở kê tôi thua ca và lần thi là tụ đê cái lấy ong ca na môi chút và tục tật ấy kê thua đi thua nuôi kê ban tay mà bài khóc hay ban tay mà riêng sâu trong này phải chia nè hai ban trong này phải chia nâng mò hai ban ai là dục trong này phải chia nâng dục tục prao pra đầm bấy tiền dục và giỏi vinh chẳng nghe gì nữa chẳng mang tha nè miên trong này phải chia nâng tu bấy chỉ cro cả đau có ai đọc sai được không chỉ vật nâng bàn này có ai ngược cọc cho bàn có phần tay nè ăn bên trong đây phải chia hai cro tiết nó cứ già bá nhận nhau là xong đây cru khá có thà cro ở đây bà cro nó không ca rin sốt vì bà xa ấy là tôi bày ọt khuyên nhàng ná to su nó không ca rin sốt vì bà xa chiên ca to su lừa vay ở vay tầng ọ to su nó không ca rin sốt trong dây mấy trong dây tha chia ca thôi oi luôn ai những cái tham miên bình lử thôi ai chỉ vật thôi ai chật rồi bỏ dương những cái tham miên bình lử nó bây giờ dương miên bình lử pan nhà rồi bỏ dương hái dương ai đọc sai nó không pan nhà dương bàn chi việc phê rồi bỏ dương bàn nè chẳng nghe chưa hiểu nè dương prapra chỉ vật rồi bỏ dương những cái tham bọc cọp rồi đòi nè plau trâu bọc cọp rồi đòi plau trâu đào trâu miên pan nhà chỉ vật tiếp nạt thể bản nhà sư ma phía nó đại bảo ông sầm đáy như vậy giống là không bình lư ở với sư ma nâng bình lư này bản nhà đôi chỉ dương đa tộc căn phàu mùi nộp nông tin tin ngọn ngật hơi nhẹ miền bản nhà cứ trồng kiêng nó cây ai bổn phư phàu bàn có vận tải đại lượng ngóng mình ai bổn phư này phàu bàn để là chắc mang tha bản nhà nó đầu tay sầm khăn nó tay sầm khăn chắc mang tha chúng nó bây đây mà hao sốt chơi chúng à cha bồi chia tha chia ca xong hai phần là chia ca xong hai phần là men tha niệm miên prai nhà nó cứ bỏ sao chieng bỏ on ấy thế cứ bảy mà hao sốt nó trong trong này dây tha niệm miên pan nhá tu bây giờ thật nó không ca cây cro ca lủng ba giang ná co niệm miên prai nhà nó ai đọt sai nó không chỉ vật bản là ai ngơ bổng pi phiệp cây cỏ ông pi phiệp on thoi bàn tay để ăn miên pan nhá mình ai ngơ bùi thì cỏ tro phái cỏ pan nhà tiệt nhiên nhom mới cỏ tầng prom ta cỏ chấm này bị chi hay cỏ tro tiệt ngơ cầm rò rúi chứ là bị bạn nó không ca ngơ là lúc tra thì dương nó che là vị thi sa chấm nuôi như roxy si ấy là nó bàn ai bàn nhà tôi bây giờ che chừng đó có miên cái đó có bàn tay để cỏ nó có mình sâu chỉ cái ao tầm lại cái khăn khla na thế là chẳng trâu té miền nẹt miền hay nẹt miền pành nhà nẹt miền nhà bạt nẹt trẻ thông thông tiếp tớp miền tầm lại ruột nâu miền tầm lại bộ ban châu rùm sợi dây chỉ sợi phâu bộ ban châu rùm tròn tròn chỉ ắt thập bọt ai xây những đầm bay ao nẹt chùm non cào ai bẩn sờ sờ na đầy tóc nẹt nô hái cứ là bay cướp chùm non có vận tải tu bay chỉ nẹt miền trọp cả đói sạp tớ nà ớt bẩn sờ sờ na đầy tóc sầm rạp côn trâu chùm non cào đôi chia sợi dây sợi phâu sợi dây khbun nà vị thi sa yết tơ sa khbun rok si say say sợi phâu xây xây nứng nà kê ớt squal dương thế sạp tớ cứ bắt chmu nà sạp tớ kê chmu hận nấu tái nẹt miên prai nhá nẹt miên chùm này vị chia kê ai chong krong say tóc kê ai sợi dây say tóc mui tóc ơi nẹt chùm non cào mưa thấu nà nẹt bọc côn nít sợi dây sợi phâu nít mui à chong krong sợi phâu nít đôi nãy bị khổ thò mà bà kêu chùm là luộc sợi cột tấu chẳng mấy nhân nhóm xe sợi phâu sợi con là chân đa xe sợi phâu là nổ rộ luộc cây xe sợi phâu tiên xây xây nà cháu ná tại tục ôi là nẹ chùm non cơ rõ nâng sao chứ riêu là bị khổ xe niêng là xe sợi phâu chong krong sợi phâu là bà lây xâm đạch chuôn nát chong krong sợi phâu xây là vật chân ăn được cầm khmer xây chân tư là nẹp xây xây tiệt để cầm ngôi tròn cầm chưa cùng nạp tục ôi nẹp chùm non cầu ban sắc xa ban riêng sâu là văn ly có ôn tròn cầm đi tròn cầm luôn nó cứ
បន្សល់ស្នាដៃយ៉ាងនេះហើយអ្នកមានប្រាជ្ញានេះហើយអ្នកចេះណាបន្សល់ទុកឲ្យអ្នកជំនាន់ក្រោយមើលអញ្ចឹងនៅក្នុងផ្នត់គំនិតនៃមនុស្សលោកនៃមនុស្សជាតិត្រូវបានគេឲ្យតម្លៃទៅលើអ្នកមានប្រាជ្ញាអ្នកមានចំណេះវិជ្ជាណាវាត្រូវជាសត្វចានុមាត្រត្រូវតែអញ្ចឹងយើងមើលអ្នកប្រាជ្ញផ្សេងៗមិនបាច់ថារាល់ប្រពុតទេប្រពុតហ្នឹងគឺលោកជាគ្រូនៃមនុស្សនឹងទេវតាហើយ ណាទេវមនុស្សសានាំងណាញាតិញោមណាសត្ថាទេវមនុស្សសត្ថាជាគ្រូនៃមនុស្សនឹងទេវតាយើងនិយាយអំពីអ្នកទស្សនវិទូផ្នែកលោកខាងលិចណាដូចជាមានណាអានាដូចមានតាលេសណាដូចជាមានណាអារីស្តូតណាដូចជាមានផ្លេតូដូចជាមានរីស្តូតដូចជាមានអាណាសាមិនដឺអាណាសាក្រឺសណាដូចជាមានដេកាត นั่งสัตว์ใจเนี่ยปราชญ์ระบายระบายน่ะเนี่ยตุสนาวิตูเนี่ยสังคมวิตูโกเลคัมเตไอ้นั่นคือเนี่ยสังคมวิตูใบดาวนโยบายอริสโตน่ะใบดากนิดวิเชียมีนเพลโตอย่าดามนั้นคือสัตว์ใจเนี่ยปราชญ์ระบายระบายในโลกข้างหลังน่ะโลกข้างอาซีบอเปียมีนไอ้มีนเนี่ยปราชญ์เซ็งเซ็งในขนมประเทศอินเดียมีนน่ะปปุต ปปุตนั่งจีปฐมปเทียนให้มีเนี่ยปราชญ์เซ็งเซ็งเตียดขณะมีเนี่ยปราชญ์เซ็งเซ็งเตียดนั่นคือรอบท่านเนี่ยปราชญ์เมษาบุปปุตเกี่ยวท่าจีครูในมนุษย์นังเทวดาพ้องจีโลกวิตูจีครูในโลกพ้องนะเต้าบานกิจัดตกจีศาสนาโรคเคยเนื้อศาสนาจีเปลี่ยนประดาวนะระบบมนุษย์เตียดตกอ้อยมนุษย์นั่นคือท่ากรุปตามนะโรคโรค นะจีเนตระดังโนทอเคยยิ่งยิ่งเต้าบ้านมนุษย์รอบเลียนรอบเก่าตูแตงวิภพโลกมนุษย์นังเทวดาบานศักษาอมปีทอระบบปองได้บานตระดังนั่นคือท่าจีเนปราจยิ่งยิ่งน่ะโดยอัตมาสมัยให้สมัยเตียจังปองเล่าเจ้าลอยพระบรมริจวียงเล่าบองอาเกมเฮซีเล่าบองไทรสนอมเล่าบองไอไอต่างอ๋อน่ะสวายโรคไอสวายโนกในจุ่มในวิจี ហើយគេគោរពសពកាលញញុំទៅណាក៏គេគោរពព្រះអង្គគេគោរពព្រះអង្គណាជាអ្នកត្រាស់ដឹងជាអ្នកមានកំពូលចំណេះវិជ្ជាណាគេហៅថាណាជាអ្នកកាត់នៅសង្សារណារវត្តនេះណាអញ្ចឹងញញុំហ្នឹងគឺចង់បង្ហាញថាអ្នកមានចំណេះវិជ្ជាហ្នឹងនៅតែប្រសើរជាងអ្នកមានទ្រព្យណានិយាយអញ្ចឹងមិនមែនបដិសេធថាអ្នកមានទ្រព្យហ្នឹងអត់បានការទេមែនទេញញុំ ណាទ្របនៅដែរសំខាន់ព្រះអង្គសម្ដែងថាសត្វពេសត្វតាអាហារដ្ឋេតិកាសត្វរស់បានដោយសារអាហារណាក៏ប៉ុន្តែកុំឲ្យពេកអញ្ចឹងញាតិញោមណាកុំឲ្យពេកយើងឲ្យតម្លៃទៅលើទ្របខ្លាំងពេកទៅទៅជាអត់កើតទៅវិញណាឪពុកម្ដាយខ្លួនឯងហ្នឹងក៏ឆ្លុះដែរណាចុះបើទ្របជាធំហើយអញ្ចឹងញាតិញោមត្រូវមានសិលធម៌ខ្លះណាដើម្បីណាធ្វើឲ្យជីវិតយើងហ្នឹងមានតម្លៃអញ្ចឹងញាតិញោមណាធ្វើឲ្យជីវិតយើងហ្នឹងមានតម្លៃ ណាដោយមានវិជ្ជាចំណេះវិជ្ជាជាអ្នកត្រួតត្រងដោយមានសិលធម៌ជាអ្នកត្រួតត្រងមានទ្រព្យហើយមានសិលធម៌ទៀតធ្វើឲ្យជីវិតហ្នឹងកាន់តែប្រសើរមិនចឹងញាតិញោមមិនចឹងឯងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងបានថានៅក្នុងនៃសេចក្តីហ្នឹងគឺព្រះអង្គព្រះមហាសុត្រហ្នឹងគឺបានសម្ដែងមកថាចឹងអ្នកមានទ្រព្យទោះបីក្រអ្នកមានចំណេះវិជ្ជាទោះបីក្រយ៉ាងណាក៏អាចងើបរួចដែរ ណាបរិជាក៏យល់ស្របតាមការដែលទស្សនៈណាយល់ស្របតាមទស្សនៈរបស់ព្រះមហោសុតណាហើយបរិជាសួរណាអាចារ្យសេនកៈថាម៉េចទៅអាចារ្យសេនកៈណាអស់ណាបញ្ញាយ៉ាងម៉េចដែរអស់នៅអញ្ចឹងនៅក្នុងគម្ពីរនៅក្នុងសេចក្តីហ្នឹងថាណាប្រាជ្ញារបស់អាចារ្យសេនកៈហ្នឹងហាក់ដូចជា น่ะเศร้าในขนมจงรกได้อ่อยอดเมียนปัญญาใส่ดีได้จบเลงใส่เลงนิยมองไปตรำตะบริจีนังไงน่ะบริจีโยธาน่ะโยธาตุสนะระบอบเปรมหาสดนั่งเต้าอย่างนี้น่ะไปเต้าอย่างจังคือบริจีนั่งคือเราเป็นนั่งคือไต่ตังเปรมหาสดนั่งเอาน่ะเอาโกอุสุเพะมวยปวนขบาลโกอุสุเพะเรียจริงๆโยมพร้อมจังดมไรนั่งเสะมวยเมินขบาล ហើយឲ្យស្រុកសួយ16ស្រុកណា16ស្រុកធំធំដែរញញុំ16ស្រុកហ្នឹងធំណាគោឧសភៈ1000ក្បាលណាសេះហើយហ្នឹងដំរីហ្នឹងគឺថា10000ក្បាលស្រុកសួយ16
hay pre ma mahosot nung lang tang lang trou ban bari chea nung keu ta tang chea neak praj leik 1 na chea adom neak praj chea neak praj adom nung neak knong ka nuh ai na hay nieng otom po na dael chea trou trou chea akya mahesai robos bari chea nung na to chea akya mahesai robos bari chea khoeng chang hay ko neak khoeng ta chong sdey dandang na propon oy pre mahosot ព្រះមហោសត់នឹងក៏បដិសេធចុះនៅប្រជញ្ញ16ឆ្នាំញញឹមព្រះមហោសត់នឹងណាវិទេហរាជនឹងស្ដេចវិទេហរាជនឹងនាងអតុមពញញឹមណារស់ស្ដីដណ្ដឹងប្រពន្ធឲ្យតែមហោសត់នឹងក៏បដិសេធថាចាំទូលបង្គំនឹងទៅរកខ្លួនឯងណាមិនបាច់នឹងពនាងនឹងខ្វល់ខ្វាយទេទូលបង្គំនឹងទៅរកខ្លួនឯង នឹងឯកលីបរិជាលីអក្យមហេសីរបស់បរិជាទៅនឹងគឺខ្លាចជាព្រះអនុជហើយព្រោះថានាងអតុមពនឹងស្រឡាញ់ចូលចិត្តទឹកបតីទឹកចិត្តណាបញ្ញាហើយមានសិលធម៌របស់មហោសត់នឹងព្រមលើកណាព្រមយកណាមហោសត់នឹងជាអនុជធម៌របស់ពនាងអតុមពនឹងទៅទៀតអញ្ចឹងយល់ទេញោមណាយកជាអនុជធម៌ថាអនុជធម៍នឹងគឺបងប្អូនធម៌នឹងគឺបងស្រី ណាក្នុងនាមជាបងស្រីនឹងចង់ដណ្ដឹងប្រពន្ធឲ្យព្រះមហោសត៍ដែលមានបជនណ16ឆ្នាំដែលព្រះមហោសត៍អត់ព្រមទៅរកខ្លួនឯងព្រោះថាលោកតរោនឹងគឺតរោមនុស្សដែលបញ្ញាពិតកល្យាណីហើយមានបញ្ញាទៅទៀតណាតរោដែលមនុស្សនៅមានបញ្ញាពិតកល្យាណីប្រកបទៅដោយបញ្ញាហើយមិនដឹងយើងតរោឯណាបញ្ញាពិតកល្យាណីនឹងរមងាយឃើញយើងបច្ចុប្បន្នឥឡូវណាក៏ប៉ុន្តែគេអ្នកមានស្អាតស្អាតដែរ មើលស្រីណាលំអសក់ណាលំអសក់លំអធ្មេញលំអស្បែកលំអសាច់លំអរៀងហ្នឹងគេហៅថាបញ្ញពិតកល្យាណីហើយណាគឺមួយលំអធ្មេញណាលំអសាច់សាច់ហ្នឹងស្អាតលំអធ្មេញលំអស្បែកលំអសក់លំអរៀងណាអញ្ចឹងយល់ទេញោមណាហើយលំអទៀតលំអវៃណាវៃណា ទឹកគឺ5ហ្នឹងញោមមើលលំអធ្មេញអធិហ្នឹងគឺលំអធ្មេញធ្មេញសើចមកគឺស្អាតអ្នកខ្លះធ្មេញសើចមកມັນគួរជាទីពេចពលរមិលមើលទេធ្មេញជប៉ុមមួយទៅជប៉ើសអីហ្នឹងទៅអញ្ចឹងធ្មេញអ្នកខ្លះសើចទៅស្អាតដូចធ្មេញអាត្មាអញ្ចឹងមិនអួតទេនិយាយលេងញោមសុំសៀស្រ័យអ្នកខ្លះសើចទៅធ្មេញស្អាតមកញោមធ្មេញស្មើគ្នាស្រឹបថា គេហៅថាកុសលកម្មហ្នឹងគឺថាឲ្យផលមនុស្សមិនសូវនិយាយផលគេកុហកគេអញ្ចឹងណាញោមណាមិនសូវនិយាយពាក្យហើយអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងទៅគឺធ្មេញសស្អាតអញ្ចឹងញោមចង់បានធ្មេញស្អាតចិត្តណាចិត្តណាណាចិត្តមុខទៅគឺចិត្តហ្នឹងកុំណាឧស្សាហ៍ផលគេកុហកគេនិយាយរឿងណាដែលអត់បានការអញ្ចឹងធ្វើឲ្យមាត់យើងនឹងស្អុយមាត់យើងនឹងមិនស្អាតធ្មេញយើងនឹងមិនស្អាតណាហើយ លំអនេះគេហៅលំអបបោមាត់ណាលំអសាច់អីចឹងទៅមើលលំអធ្មេញលំអបបោមាត់លំអស្វ័យណាលំអរៀងអាត្មាផ្លេចតែ5ហ្នឹងគឺញោមគិតទៅមកសក់ហ្នឹងគឺបញ្ញពិតកល្យាណីហើយមហោសត៍ហ្នឹងដើរទៅក៏ឃើញស្រីម្នាក់ណាទូលបាយណាយកទៅឲ្យឪពុកពេលភ្ជួរស្រែណាជាស្រីប្រកបទៅដោយបញ្ញពិតកល្យាណីហើយក៏សួរប្រាថ្នាថា ណាក៏សួរប្រាថ្នាសពបែបប្រការជ្រាបជាស្រីដែលមានប្រាជ្ញាហើយបញ្ញពិតកល្យាណីក៏ស្ដីដណ្ដឹងរៀបមង្គលការទៅណាក្រោមណាការឧបត្ថម្ភរបស់ពរិជាណាសពគ្រប់បែបប្រការហើយបានចែកទ្រព្យសម្បត្តិអីឲ្យច្រើនណាពរិជាណាចែកទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យច្រើនស្រីហ្នឹងគឺជាអ្នកមានបញ្ញាញាតិញោមណាជាអ្នកមានបញ្ញាណានាងហ្នឹងគឺថា កូនកូនអានាងឈ្មោះអមរាទេវីអមរាធីតាឬក៏ថាអមរាធីតាហ្នឹងអមរាណាប្រអកេប្រពន្ធភរិយាគឺថាសម័យឥឡូវគេហៅថាលោកជំទាវណាឡើងជាសេនាបតីហ្នឹងខ្ញុំឡើងជាអ្នកប្រាជ្ញអញ្ចឹងខ្លាចជាលោកជំទាវហើយលោកជំទាវអមរាហើយអាយអាដាមអាយលោកជំទាវអមរាអាយអាដាមមហោសត់ហ្នឹងខ្ញុំមកសម័យឥឡូវមែនទេញោម ហ្នឹងហើយបើសិនតែមេតបទេនីអាដាមអាដាមសនីឯងមហោសត់ហ្នឹងណាលោកជំទាវណាអមរាឡើងអញ្ចឹងឡើងជាអ្នកប្រាជ្ញធំហើយ
ណាអរគុណណាណាសាធុនេះខ្លាយជាលោកជំទាវអាយដំហ្នឹងបើតែងតាំងណាបរិជាតែងតាំងទៅហើយអញ្ចឹងណាបងអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងក៏បានរៀបការទៅហើយបរិជាចែកទ្រព្យសម្បត្តិអីឲ្យច្រើនអញ្ចឹងទៅក៏ណាចែកទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យច្រើនអញ្ចឹងក៏នាងអមរាដែលជា ណាដែលជាភរិយាអដំភរិយារបស់មហោសុតហ្នឹងអាយអដំមហោសុតអាយអដំមហោសុតលោកជំទាវអមរានឹងអាយអដំមហោសុតហ្នឹងក៏ចែកនាងណាជួយអមរានឹងក៏ចែកទ្រព្យសម្បត្តិណាអ្នកស្រីអមរានឹងក៏ចែកទ្រព្យសម្បត្តិហ្នឹងទៅឲ្យណាបជានរិះមួយចំណែកហើយមួយចំណែកទៀតគឺបញ្ចូលទៅក្នុងឃ្លាំងណាបរិជាវិញដើម្បីទុក ចូលបើគាត់ណាខ្លាយទៅជាអ្នកស្រីធំនៅក្នុងទុកអ្នកជាអ្នកប្រាជ្ញទៅហើយលេខ1ហើយតែខ្វះស្អីទ្រព្យសម្បត្តិញញុំមិនអញ្ចឹងណាយកតែប្រាក់ខែណាអាយអាដំមហោសុតនឹងយកមកចាយក៏មិនអស់ដែរមែនទេញោមនឹងបាច់ទៅយកអីទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនហ្នឹងគឺគិតអ្នកខ្លាំងអ្នកពូកែអ្នកប្រាជ្ញអ្នកមានចិត្តមេត្តាគិតអញ្ចឹងញញុំមិនលោភលន់អីហួសហេតុពេកទេមករស់មករស់ណាប៉ុណ្ណឹងឯងមានអីទៀត គឺត្រូវនាងអមរាដែលជាណាអ្នកស្រីនៅក្នុងគ្រួសារមហោសុតហ្នឹងត្រូវបានបជានរិះស្រឡាញ់បរិជាក៏ស្រឡាញ់យកចិត្តទុកដាក់ហើយយើងនិយាយថ្លែងអំពីអាចារ្យទាំង4នាក់អ្នកប្រាជ្ញបុរាណដែលគេចាត់ទុកថាជាអ្នកប្រាជ្ញពីមុនមកណាមានអាចារ្យសេនកៈអាចារ្យពុកកសៈអាចារ្យកម្មន្តៈអាចារ្យទេវន្តៈដែលចាត់ទុកជាអ្នកប្រាជ្ញហ្នឹងក៏លែងមានឈ្មោះល្បីអត់ទៅនៅពេលដែលព្រះមហោសុតតាំងជាអ្នកប្រាជ្ញឯកលេខ1ហ្នឹ
chân nhung là thưa là bệnh trao tùm lẹ cầm ho lư bè màu sọt nâng ngày trao tùm lẹ cầm ho lư bè màu sọt là riêng là bệnh con là riêng là bệnh con lắng cứ là ôi lùi chứ là bọc bởi chi hỏi trao thà mà hào sọt nâng trên nẹ lùi chẳng hãy chân nhung là trao mà hào sọt nâng thà trên nẹ lùi cứ thà ôi là ao già cha mà nẹ nó là lùi ao cha sen là cả nó cứ thà lùi bẹt chỗ là cứ nuông sọ đạn nó không có om tất cả nó cứ đạn nó không có om tự đọc hạp là hơi ao già cha à, bọc cả sạ bọc con nó cứ bọc câu nó cứ ao lùi là sầu văn mía là cứ xài mía nè xài bẹ chiêng nó mía nó đạn nó không có trái cam mà ly hay ở cha cam mình tiếc lui bệ phù sa cầm pol là bệ phù sa cầm pol nó cứ sầm put cầm pol á bệ phù sa nó cứ ao bị khăng cào ấy chứ nhóm ao bị khăng cào là đã nó không cần trai mình lại hay ở cha tê vân tiếc nó ở lui là bệ là sụp po pa tụ cạ nó cứ bài trường mía nó đã nó không là cần đập sâu đầm nào hay ở tia say riêng riêng luôn nó tu từ lụa là ôi tia say riêng riêng khôn nó cứ tha tu từ lụa nó không là nó không tia à cha à nó không tia à bảy màu sọt là sợi bầm rá nó đâm bay ôi sợi bầm rá nó từ lụa là lụa nó không tia à bảy màu sọt nó đâm bay lụa tấu phun tiếng phun sọ tiếng xài mía tiếng bay trường tiếng bảy phù sa cứ là ao hàng cào nó là ao bồi chi ao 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 bồi chi hàng cào nó cứ ao tàu ấy là nó không nông tiệt người ao thà đạp hoa tang chỉ cả cháu đấy nhiều là đồ trong phơi ba bữa nay mà nẹt chẳng dọc xây mùi dọc cường nhìn mùi rồi đạp không nông tiệt hay dân tới là rồi người ta dọc là bỏ mùi đài là na đài khó cho bắp vô tận đạp tới hay sập tới vô nẹt na mùi tới cháy mưa tàu nấu không nông năng mềm nó cứ chia cài chọn và can mùi đài là bệnh những cái prà tăng bị chuyển non môn prà thế thì cái prà tăng bị chuyển non bồ rán ấy. Hay là bệnh những đâu thì chụp chay chứ như thế ông nhẹ nó đắng đâu thì chụp chay chẳng là bệnh năng có vận tải và cái tiện nhẹ đắng ở đây thì chẳng như thế ông là cái hao tha là bệnh những mình thò mặt đá đây
đó bề chẳng tới có nà ao nẹp bầm ra nâng tần lụ nà tần lụ xây xây nâng lụ bẩn lai lụ ấy chẳng tới nà hay nhưng âm ra nâng có ngon phị phoal có ngon nà khơi kệ là già khơi nà đặc biệt nẹp lụ nâng xây nẹp lụ tầng ọt nâng có cật nà có cật có ngon lại có ao hào nà hào xây bầm ra hào xây nẹp lụ ấy lụ bẩn lai lụ ấy chẳng ấy chứ nhóm nà lụ bẩn lai lụ cam bẩn ly ấy chẳng tới có lụ tự đọc cô lụ ấy chẳng tới có chạp tục xua mà đong mà đong mà nẹm đăng kha thà có đăng ca thà à cha sen là cả à cha bọc cả xạ à cha cam mân tẹ à cha tê vân tẹ nắng nhà chưa đã ca chọt và căn dọc được bọ miên dọc là nuông sọ miên dọc sai sai mía miên dọc sốp bột cam pol sốp bột phu sa bay chừng bị hay dầu mỏ mỏ tẩm lệ cầm ho lư mà ho sốt đại chi đây là bạc luôn chẳng có chạp tục hay tờ xe chi là tờ xe chi li lệ so oi niêng nâng đặt mi đại ấy tha che tha mau bữa nay ngày ti bữa nay cho ngày khai tha cha trên là cả cha tê vân tẹ cha bọc sa ấy tầng ót nâng oi bình chi màu nâng cứ tục cái hào tha cái hào đằng ca muốn nâng cứ chạp tục môn chẳng hạn như nhóm là đằng cà muốn chạp tục môn đọc bê chẳng tớ có là có tiêm rồi chỉ sạch hãy đọc bê còi mò tiết ở đằng ấy à cha xin là cả cha ấy nó ở đằng tha nên âm ra tv để chia sẻ bằng nhập bất có lời gian này miên chùm này đằng ấy sập miên chùm này miên ấy nắng chiếc nẹ chla đây nó ở đằng tha niên nắng là thư ca nghiên nó rồi chỉ môn này là chẳng hạn như nhóm là chạp tục môn chẳng có thua bài còn lắng chào là chào mà hào sốt năng thà lùi là bò bởi chia lùi và đạp cường là trông bò bởi chia năng dục tàu bẹ dục tàu pra pra là chỉ ca mưu nghĩa đó bởi chia là chỉ ca mưu nghĩa đó bởi chia hay bởi chia có nhà lấy những khăn bị rốt crowd khăn ấy chẳng tới là khăn ấy sập cục bài bạc cá có rô cái chập vô bèm hào sốt năng vô xâm lạp cho bèm hào sốt năng có rút nà rốt tàu ti chăng ngay lẹ buôn lẹ cầm băng ấy chăng tới nà hơi còi một tiết nâng tê và đà nó có đạo Phật na đo bồ đề chia lần thôn thôn này bồ đề chia nó đo hạt chánh nà đo hạt chánh tê và đà nó cầm riêm nà đạo tu toàn tê và toàn này sắp cùng bài bạc ca nó có oi nà kê nó có vô nà từ rồi bèm hào sốt nó vinh luôn luôn mới sắp cùng bài bạc ca có vận tải nó không chuẩn lo đài nà nà bèm hoa sốt đang mình nấu à cha từng buồn nè nó một chai trong niêng amara đang tiệt một chai trong ấy sập cục bài bạc ca dừng tới chín nhóm niêng amara đang chín nẹt chà đại cho bèm hoa sốt đang mình chín nẹt là ngon người ná chín nhóm nà niêng amara đang còn mình nẹt là ngon đấy sơn tây nẹt che nà thôi tiệt sơn tây cần lực dồn sơn tây chẳng ấy chín nhóm nà hay à cha đang một chai trong mình ấy nà chọn cần lực dồn tấu thẹn nó không nồng đau lưỡi mũ lập nà chẳng hạn như thợ nó không đồng đau lưỡi mũi sập cục bài bạc ca hay niêng amara nó có ao kê thôi xài nó cứ tẹt có co lang pin đau lưỡi mũi mau ấy mau sập cục nà tôi chạy tròn kê đó đến tháng đằng đà bèm hò sốt đằng đà ngọp ấy anh bồn mà hò sốt đằng ban mà nhá kinh tế chẳng hạn như tôi chạy tròn kê khâu chứ à cha tăng buồn nè nó à là cha vọt dưới cái là cha đẹp xê nhá nhung là chào vào đây cái vô tôi sầm lạp chào lấy một chai trong một phần cái tiền gì mình thò mặt đá nữa mình được dương mình thò mặt đá tới nhôm là bầm bừa cọ cọ bẹp dáng chẳng ăn tham mình nuốt lụp lún đó nhôm là mình nuốt lụp lún cứ chẳng ai rồi chẳng đâu bên nó có năng đạo Phật na ban tây bảo đa đạo Phật na sập cục bẹp bạc ca chẳng đọt bán có dòm hào sột màu có vận tải JP JP a cha nó cứ niêng amaran tê niêng amaran nó có oi kì tiên nhầm pi đau lưỡi mũi máu oi kì vô đồng bật rụt ba lây chân tử tục nà oi kì vô à sầm lây vô cô ấy nó vô tàu liệp nà vô tàu liệp lạ sầm mít sầm mũi ấy chuyện đau chân tử rừng nó sẹp và phần năng tử cho vô thai dương đau màu hơi nhìn nhiều nà dương đòn màu hơi nâng sân khâm tha to tập hiện ngày cày complete tam đàn sẽ đáp bao nhiêu